Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama kei kemuni na gone ni dau vata tale tiko mai ena iyaloyalo katuni oqo. Nikua au na via vakamacalataka sara vei kemuni na nodra yabaki kece na parofita. Na Islam e kena imatai, meu sa vakasavuya yani na kena imatai. Atama e 1000 na yabaki na nona bula. Noa e 950. Samuela 882. Same 586. Jeremaia 207. Eparama 195. Eroni 110. Josefa 110. Isikeli 40. Solomone 150. Isimeli 137. Jeremaia 129. Marika 125. Aisake 120. Mohammed me sobuti koya na vakacegu 63 na yabaki. O ira kece na parofita era vakabauta Allah ka talai sobu mai. Allah e solia ira mai meda vakabauta ga e dua na Kalou, sa i Allah duadua ga. E veitalai mai o koya meda kila ka da vakabauta ga e dua bau ga na Kalou, sa i Allah duadua ga. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama kei kemuni na gone o ni dau vata tiko mai ena iyaloyalo katuni oqo. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava. Ni sa qai kalougata toka, ni sa qai tai moce toka mada.